Oke teman-teman, berhubung cuaca tidak mendukung dan diterpa gerimis melanda, waktu juga sudah sore, maka saya memutuskan untuk camp sebagai bentuk rasa syukur saya. Oke teman-teman, berhubung tadi di perjalanan saya sudah makan, maka untuk malam hari ini nanti saya cukup masak pisang goreng.
Wis. Wis. Oke teman-teman, setelah selesai makan sebuah roti dan juga pisang goreng, kami ngopi, baru nanti mungkin menikmati malam untuk kedepannya agar lebih asik dengan alam. Istirahat untuk esok tenaganya.